قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Къардашлар, бизге бугюн ваъза-насигьат этеген, биз оьзюнден яхшы таныйгъан, алда да нече керен бизге гелип ваъзалар, насигьатлар этген Арслан дадамны гиеви Али-гьажи болажакъ, къардашлар. Али-гьажиге ваъза-насигьат этмеге сёз берейик. Али-гьажи, чыкъсагъыз. Ярай, ярай. Миъраж гече, Аллагь буюрса, къардашлар, среда гюнден хамис гюнге чыгъагъан гече болажакъ. Среда гече, шо гече маркача намазгъа шунда жыйылажакъбыз. Маркача намаздан сонг яссы намаз болгъунча да бар зат этип, яссы намаздан сонг, Аллагь буюрса, артындан битирейик. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله. لقد جاءت رسل بالحق، صلوا على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. صلوا على رسول شفيعنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا محمد. Аявлу дин мусулман къардашларым, аввалан насигьатны башлагъынчагъа устазым, мени де охутгъан, бизин барыбызгъа да илму берген Арслан дадамны атындан, оьзю ваъзалар этип баргъан заманда, даъватларгъа баргъан заманда мени де эсгеригиз, мени атымдан жамаатлагъа салам деп айтарсыз деп айтгъан эди. Шону учун Арслан дадамны атындан «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь» деп айтагъан саламны етишдиремен сизге. Аллагьны сыйлы саламлары болсун сизге, гьар жамаатына. Къардашларым, Аллагьгъа болсун макътавлар, бизин мусулманлардан этип, бизин межитге жыйгъан, жума гюн гелип, бу Аллагьны сыйлы уьюн гёрмеге Аллагьу Таала имканлыкъ берген. Сонг биз сизин алдыгъызгъа бек билемен деп чыкъгъанымда тюгюл, бир Аллагь учун даъват этейик деп, бу имамыбызгъа айтгъангъа гёре чыкъгъан эдик. Гьей, бир-эки насигьатлар этейик деп гелгенбиз. Къардашларым, бу насигьатны гьакъында эсгермеге сюегеним къысгъача болажакъ, Аллагь буюрса. Биз гьали бусурманлар, бусурманлар барбыз, кёп барбыз, Аллагьгъа болсун макътавлар, дюньяны ичинде нечесе миллиард да бар деп айта, 1 миллиард нече бар деп хабары бар чы, бир салынгъан статистикада айтыла. Неге бусурманлар бугюн эсгик? Бугюн неге бусурманлар капирлерден оьрде тюгюл? Шону гьакъындан къысгъачалай эсгермеге сюемен, мен билеген къадарда. Къардашларым, Аллагьу Таала ерни юзюне аввал гелеген заманда бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны биринчи ёл гелтиргенден сонг, ерни юзю пасат болуп, инсанлар динден тайгъан заманда, Аллагьу Таала бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны, Мугьаммадны йиберди рагьмат учун савлай, янгыз бир пайхаммарлагъа, бир къавумгъа йиберилмеген, савлай бары да халкъгъа йиберилген, жинлеге де, малайиклеге де, инсанлагъа да, бары да. Къуранда Аллагьу Таала эсгерип айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», – деп. صدق الله العلي العظيم. Биз сени йибермедик, эй Аллагьны элчиси, савлай аламгъа рагьмат учун болуп тюгюл эсе деп эсгерген. Аявлу къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам ислам динни бизге Аллагьдан таба гелтирип, Къуранны, буланы етишдирмеген эди буса, нечакъы яхшы адамлар болгъан эди буса да, нечакъы биз тюз ойлашгъан эдик буса да, бизин бир маъна бизде болмажакъ эди, бизин яшавда болмакълыгъы бизин. Бизин янгыз шу яшавну ичинде сыйлы этеген, шу яшавну ичинде бизин абурлу этеген биргине бир зат бар бизин: ислам дин. Ислам динни юрютген заманда, ислам динни айлангъан заманда, шо заман бола, къардашларым, бизин абурубуз ерни юзюнде. Дагъы ёкъ эсе, шо бириси башгъа инсанлар йимик, шо башгъа адамлар йимик, биз де шолай инсанларбыз. Оланы да Аллагь яратгъан. Буланы да Аллагь яратгъан. Инанагъанлар да бар, инанмайгъанлар да бар. Неге бу, мисал учун, Аллагьу Таала Къуранны ичинде оьзюню сюеген адамларын, оьзлери инангъанланы Аллагьу Таала оьзюню янында сыйлы этген? Неге тюгюл де оьзлери инангъан саялы этген, къардашлар. Эгер де инанмай болгъан буса, шолар да шолай йимик болажакъ, къардашлар. Бугюн гьали бу сагьатгъы вакътиде сиз барыгъыз да соравлар бересиз, оьзюгюзге геледир, бу да башыгъызгъа геледир. Я шунча халкъ бусурманлар бар, шунча шулай бар, инсанлар шунча да шулай динге гирген, неге биз булай зайыпбыз дагъы, неге булай биз ажизбиз, неге булай бусурманлар оьрде тюгюл дагъы деп айтып, пикрулар геледир башыгъызгъа да. Гьали шону гьакъында бираз айтмагъа сюемен. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам дюньягъа гелген заманда, къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа пайхаммарлыкъ берилген заманда, шону алдында олтургъан асгьабалар да, шоланы алдында пайхаммаргъа инангъан адамгъа айта, асгьаба деп айтып, гёрюп, гёзю булан гёрген, инангъан адамгъа айта. Шолар да бизин йимик инсанлар болгъан. Бирлери санаатчы болгъан, бирлериси башгъа иш юрюте болгъан, бирлери гьатта адам оьлтюрегенлер де болгъан, башгъалар да болгъан, терс юрюйгенлер де болгъан, улейлер де болгъан. Неге тюгюл де биз инсанбыз, табиатыбыз, бизин инсан табиат ичинде ит хасиятыбыз да бар, гьайван хасиятыбыз да бар, яман хасиятыбыз да бар, бар затыбыз бар бизин ичибизде. Ёкъму, булай алып къарагъан заманда, биз, мен гьали сизин алдыгъызда чыгъып, мекенли бир яхшы адам йимик сёйлесем, мени ичимде де бардыр кёп яманлыкълар, чыгъармай токътагъан яшыргъан. Шолай бар да халкъны ичинде бар шу яманлыкъ. Амма шу Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам гелген заманда асгьабалар Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны алдында олтурду. Айтды Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламгъа: «Самиъна ва атаъна, я Расулаллагь», — деп айтды бары да. «Гьей Аллагьны элчиси, биз сагъа тынгладыкъ, эшитдик, иман да салдыкъ ва сагъа табиъ болдукъ, сени ёлунгну юрютебиз», — деп сёз берген, къардашлар. Бу сагьатгъы вакъти, бу сагьат юрюлюп турагъан бизин ичибизде бу бар затны, бар затны аты бизин иманыбыз осаллыгъындан, къардашлар. Дагъы бизде мунда бир зат ёкъ. Ислам динге гиргенбиз, иман шагьадатны герти этебиз, намаз къылабыз, закат беребиз, ораза тутабыз, яхшы ишлени де юрютебиз. Амма бизин оьзюбюзню ичибизде иманыбыз аз. Намаз чакъыргъан заманда нечесе адамланы гёргенмен, я, бираз алда намаз чакъырып тура эди, бир гьали экинни намаз болуп къалды дей, индемей. Намазын къылагъан намазын инжине туруп эте. Яда буса башгъалары бар, мисал, ораза тутгъан, тутгъан оразасындан инжине оьзю. Шо гепде, къардашлар, оьзю юрютеген затдан оьзюню дагънысын алмай, къардашлар. Неге? Юрегинде камил кюйде инанмакълыкъ ёкъ. Къуранда Аллагьу Таала айта, оьзю эсгере Къуранны ичинде. Аллагьу Таала айта, муъмин гишини гьакъындан эсгере туруп айта, муъмин гиши алай гишидир деген, оьзю, мен оьзюню гёрмейген кюйде магъа инангъан, иман салгъан деген, къардашлар. Бу сагьат женнетде барны бар халкъ биле шуну, тюгюлмю? Жагьаннам да бар экенин де билебиз. Суал да бар экенин де билебиз. Мункар Накир де гележекни де билебиз. Къабур азап да гьакъ экенин де билебиз. Бар затны билесиз чи, барын да, барын да билесиз. Амма шону болажагъына, шо бу сагьат болагъан кюйде, къардашлар, инанагъан гиши ёкъ. Ёкъ, менден башгъа. Огъар болду, мен ону гёмдюм, о магъа гелмежек деп тура. Бир керен Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам асгьабалагъа айтды деген: «Гьей, мени асгьабаларым, сиз оьзю дюньяны аркъасын сындырагъан затны кёп эсгеригиз», — деген. «Леззетни эсгеригиз», — деген. Асгьабалар сорай: «Я Расулуллагь, не леззетдир о?» — деген заманда, «Оьлюмню эсгеригиз», — деген, «Оьлюмню эсгеригиз», — деген. Асгьабалагъа онча да, ой, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам оьлюмню гьакъындан айтды деген. Гьатта асгьабалар йылады деген, Мункар Накирни бар чы хабарларын эшитгенсиз, имамыгъыз, Аллагь рази болсун, насигьатлар этгенди. Нечик къыйынлыкълар болагъаны, къабур азаплардан бары да. Онча да сёйледи деген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам, асгьабалар деген къоркъду деген, онча да бек къоркъув гирди деген ичине. О заман Умар асгьаба айтды деген: «Гьей Аллагьны элчиси, Шо оьлген заманда да, шо къабургъа гирген заманда да мени башымда гьакъылым болажакъмы деп айтды деген шо заман, шо къабургъа гирген заманда. О заман Умар асгьабагъа айтды деген: «Я Умар, болажакъ», — деген. О заман айтгъан Умар асгьаба: «Олай буса, магъа о къабур азапны ичиндеги бу затлар магъа къоркъув бермежек», — деген. «Мен ону оьтежекмен», — деген. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Я Умар, сагъа Аллагь тавфикъ берген гишисен, — деген, — сагъа Аллагь ёл ачгъан, имканын берген гишисен», — деп айтып эсгерген ону. Гьали о заман Али асгьаба айта бугъар, бугъар сёзю болгъан заманда: «Я Умар, онча бек базынып къойма, Умар. Къабургъа гиргенде гёрермен сен не гьалда болар экенсен сен», — деген бугъар. Ана Али асгьаба айта бугъар: «Сен бираз бек зат этме, — деген, — къабургъа гиргенде гёрермен мен сени», — деген. О заман о Умар асгьаба айта: «Шону да гёрерсен», — деген бугъар. Гьали Умар асгьаба бир гюн эртенги намазгъа, билесиз чи хабарларны, намаз къылагъан ерде бичакъ уруп, еринде шагьит этген чи, оьлген Умар асгьаба, намаз да гечинген. Гьали Умар асгьаба оьлген заманда Али асгьаба геле затны уьстюне, къарагъыз бу болгъан ишге. Али асгьаба геле къабурну уьстюне, Умарны токътай бугъар гетген заманда. Мункар Накирни гелегенин гёре Али асгьаба. Неге, олар булай герти кюйде, гёреген кюйде инана болгъан ахыратдагъы зат, гъайып затгъа. Бизин гёзюбюзге тюртюп къойса, инанмайбыз чы биз. Бизин эсине гелебиз. Гьали бугюн бир насигьатгъа гелген заманда, я бугюн не интересли бар экен мунда? Бир анекдот хабарлай экен деп ойлаша имам. Яда буса бизин артыкъ ойлаша, бир башгъа зат сагъа болмас экен деп. Я сени гётерип ерге урма тарыкъмы башгъа зат болмакъ учун? Сен инандынг чы Аллагьгъа. Мунда анекдот хабарлайгъан ер тюгюл чю межит. Мунда герти кюйде инанып тынглайгъан ер бу. Гелген Умар асгьабагъа, гелген заманда эки де малайик геле, Мункар да Накир де геле суал этмеге. Умар асгьабагъа гелип сорай: «Я, тутду, — деген, — эки де къолума тутду», — деп айтды деген. «Шондан шо топуракъны уьстюнден шу ерге гирип къалгъынча унутуп къалдым дагъы мен Аллагьымны», — деген. «Сен береген сорав не соравдур?» — деп, эки де малайикге айып этди, айып этди деген. Эки де малайикни тутду деген шо гьалда. Я булар дагъы сорав да берип болмай, эки де малайик токътагъан деген булар. Не айтайын да билмей, дагъы сорав да берип. О заман бугъар айтгъан, Умар асгьаба айта: «Мен Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламдан эшитдим, къабургъа гирген заманда кёклени ерлери чайкъай туруп геле деп айта эдигиз сиз», — деген. «Мен Умарман, мен Умарман», — деп айтып айтгъан. «Сизин экигизни де йибермежекмен», — деген, бугъар айтгъан. «Сиз экигиз де сёз беригиз, — деген, — магъа», — деген. «Герти кюйде Аллагьгъа инанып, герти кюйде оьзю Аллагьгъа да инанып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам иман да салгъан гишиге сиз оьлеген заманда шоланы къоркъутмай гележекге сёз беригиз», — деп айтды деген экисине де. Али асгьаба о эретургъан еринде, къабурну уьстюнде, Али асгьаба йылап айтды деген: «Валлагь, я Умар, валлагь, гертиден де сен эркексен», — деген. Къарагъыз, къардашларым, къабурда сама бизин гьакъыбызда ойлаша, къардашларым. Умар асгьаба разияллагьу ангьу оьзю халифа болгъан заманда, пача болгъан заманда, Иерусалимни бусурманлар алгъан заманда жугьутлар айтды деген: «Шуну ачгъычларын Умаргъа беребиз», — деген. «Умаргъа беребиз», — деген, «шуну ачгъычларын», разияллагьу ангьу. Умар асгьаба бир уллу затлар да этип гелмеди деген, бир бола чы бир пачалар затлар барагъанда йимик, затлар гелмеди деген. Бир къулун да алып гелди деген. Тюени уьстюне Ясин къадар охугъан чагъы Умар асгьаба мине деген тюени уьстюне. Шо къадар тюшюп, сонг артда къолундан да тутуп, о къулун миндире деген. Гьали булар гелген заманда, Иерусалимге гелген заманда, Масжидул Акъсагъа гелген заманда, Умар асгьабаны очуна геле. Лай, ер хав, бары да наслыкъ. Я, о къулу айта: «Я, сен пачасан, — деген, — бусурманланы бийисен, халифасан, — деген. — Я, эриши шу кепде шу лайдан чыкъмагъа, неге, — деген, — бу гелген тартип неге бузабыз, — деген, — бузмайбыз», — деп айтып айтгъан. Умар асгьаба деген аякъларында да эди, шонда гирип хав булан чыкъды деген шонда. Чыкъгъан заманда бусурманлар ондагъы ериндеги бар чы, о, бу затны, шагьарны алгъанлар, бусурманлар алгъанлар, муну къаршыламагъа чыкъгъан Умарны алдына. Къарап Умар асгьабаны периштесине, уьстюне, бар затына къарап, о заман айтгъан: «Эй, халифабызсан, я Умар, шонда бары да шулай уллу оьктемлери бар, шоланы уллулары бар, бары да бар. Шу етилген опуракъ булан, шу ямав салынгъан опуракъ булан, я Умар, шоланы алдына барма, бир арив опуракълар берейик сагъа», — деген. Умар асгьаб айта: «Гелтиригиз гьали опуракъларыгъызны», — деген. Гелтирген Умар асгьабгъа опуракъланы, гийинген. «Гьали нечикмен?» — дегенде, «Валлагь, гьали, — деген, — мекенли кюйде пачагъа ошайсан, — деген, — халипагъа ошайсан», — деген. О заман Умар асгьаб айтгъан: «Гьали энни чечейик гьали», — деген. Чечип, о заман булагъа айта: «Эй, мени ёлдашларым, мен о ватанымдан чыкъгъанда, онда Мадинадан чыкъгъанда, мен мунда гелегенде, мен мунда мени опурагъымны гёрсетме гелмеген эдим, — деген. — Мен ислам динни оьр этейим, Аллагьны калимасын оьр этейим деп чыкъгъан эдим, — деген. — Мен мунда мени гёрсетме гелмегенмен», — деген. Умар асгьабгъа къайтарып гийдирген шо опуракъланы. Къарай, бары да халкъ къаравуллагъан, чыкъгъан, къарай, халипа геле деп. Излей адамлар, халипа къайда, гьали бола чы бир, халипа буса пача нечик гёрюнюп бола чы бир, гёрюнюш шу затда бола. Гёрмей, я халипа къайда, халипа къайда, бары да чыкъгъан жугьутлар. Шо заман шо жугьутлар айтды деген: «Валлагьи, бизин китапларда бар эди, я Умар, сени гьакъынгда шу кепде язылгъан эди, — деген. — Шу сен гелеген кююнде язылгъан эди, — деген, — шу гелген уьстюнг шону». Шонча къачан буса да шолай. Шо заман Умар асгьаба айтды деген шо заман: «Мен ислам динни, Аллагьны калимасын оьр этме гелгенмен шунда», — деген. Бизин яшавубуз не затдыр? Ойлашып къарайыкъ гьали, нечик яшагъан о асгьабалар. Алып къарайыкъ. Сен алып къара, мен алып къарайым. Нечик инанабыз Аллагьгъа? Аллагьу акбар деп имамына будун намаз къычыра, ярыла. Сюйсенг ярыла тур, сен бармайсан. Яда буса энни мен, сени заманынг ёкъ. Я, англайман, гьей къардашларым, санаат тарыкъ, ишлеме тарыкъ, акъча тарыкъ, бокъча тарыкъ, бар затда. Аллагьу акбар, Аллагь оьр болду деген заманда Аллагьгъа сен не жавап бересен, сен оьр болдунг-буса? Болгъансан тур, оьр болгъан кюйде деп къоямысан индемей? Я сен чи, мен чи намаз къылагъан заман инжинип намаз къылабыз, тюгюлмю? Айт. Бар бизин бусурманланы ичинде бар бу сагьат. Болмажакъ эди бу бар да, масала, мисал учун. Алып къарайыкъ, къардашларым. Бизин алимлер, алимлер, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны шариатын яшап, халкъгъа гёрсетмеге тарыкъбыз. Гьажгъа барабыз, Аллагьгъа болсун макътавлар. Имамлар, амамлар, алгъа чыкъгъанлар гёрсетме тарыкъ ёлну. Гьажгъа барасыз, хыйлы халкъ бар мунда гьажгъа баргъан. Къайда эртен намазгъа юрюйген халкъ? Къайда башгъа намазгъа баргъан заманда Аллагьу акбар деп къычыргъан заман гелген? Гьажгъа баргъанда чабасан бир токътамай намазгъа, я. Онда бар Аллагь, мунда битип къалдымы, оюн къалмайлар сиз. Къайда бизин иманыбыз эртен намазгъа тургъан заманда, имам намаз чакъыргъан заманда, Аллагьу акбар деген заманда тюшюп, я, англайман, гьар гюн барып болмайсан деп, бир керен сама гирмейми шу къулагъынга сени? Бир керен сама сени ичинг чайкъалмаймы? Ай? Не гьалгъа тюшгенбиз бу сагьат, алып къарайыкъ. Я гелип сизге оьрден китап тюшме тарыкъмы? Яда буса башгъа имамлар айтмадымы мунда сизге? Бизбиз чи бу дюньяны бузагъан. Дюнья гьай аман дюнья дей. Дюнья шо заманда да дюнья эди. Шо асгьабаланы вакътисинде де дюнья эди. Шо бириси вакътисинде дюнья эди. Гьажгъа баргъанлар. Я гелген заманда баргъанбыз гьажгъа, Аллагь рагьмат этгир, гьажгъа баргъанда барып этединг намазынгны, гелединг межитге. Я дагъы да бар, барып дагъы да, дагъы да гелип болмай эсе, межитге бир дагъы керен сама бар гьажгъа. Шонда баргъан заманда чомулуп, иманынг бираз артып геле буса, я къайда къалгъанын да билмей межитинде. Муталимлер бар охугъан, хоруллап юхлап туралар, индемей барысы да, бириси гьайы ёкъ индемей. Къуран охугъанлар бар. Неге олар мунда алда тюгюл барысы да олар? Неге жума гюн болгъан заманда шунда гелип олтурмай бары да гьажилер де барысы да? Гугупларымны сагьат 12 битген заманда геле менден башлап. Мен сизге муну айтагъаным, беклегеним тюгюл, мен де шолайман. Магъа да товба этме тарыкъ, сизге де этме тарыкъ товба, къардашларым. Мугьаммад Фатигь Стамбулну алгъан заманда дей, Стамбулну алгъан заманда эки зат болгъан дей, кешиш болгъан дей. Булар айтгъан, Айя София межит, о заман сиз де билесиздир. Оланы килисасы болгъан оланы. Бу айтгъан, сиз гючлени гийиргенсиз, бизин гючлени алгъансыз, адиллигигиз де ёкъ, бир затыгъыз да ёкъ сизин. Сиз деген, биз адиллик болмай туруп чыкъмайбыз деген бу. О заман Мугьаммад Фатигь айта булагъа, эки де кешишге. Чыгъыгъыз гьали межитден, ону межит этген болгъан о. Мени деген шо мен алгъан чагъы территориялардан бар да, мен, магъа касается деген территориялар барысында. Шонда барып къарагъыз деген. Шоланы ичинде адиллик ёкъ буса, шо заман сиз айтагъан кюйде болур деген. Гьали булар бара магькамагъа, судьягъа бара, суд этеген ерге бара. Гьали къарай, тынглай булар, суд юрюлюп тура. Къади де олтургъан, башгъалар да олтургъан, гьали бир топуракъ бар гелген. Орталыкъда алтын да бар. Бу гиши сатгъан топуракъны, бусу алгъан, орталыкъдагъы алтынны гьакъындан бу мен алмайман дей, осу мен алмайман деп экиси де эришe. Я о заман бу судья сорай бугъар: «Гьали сен бу, зат», бу гишиге сорай: «Сен шу топуракъны сатдынгмы шугъар?» – дей. «Валлагь, сатдым», – деген бу. «Яхшы, – деген, – топурагъын сатгъан заманда, – деген, – бугъар, – деген, – мен ону топурагъын сатагъан заманда тюбюн, уьстюн сатмагъан эдим, шону бары топурагъын сатгъан эдим», – деген. О да айта: «Сюре турагъан заманда топуракъны бир якъгъа тагъылды, шо къармагъы деген зат, ай, зат деген бар чы бу сюреген затны. Саман, саман тагъылды деген, шо саман булан чыкъгъан заманда, – деген, – кёп алтын чыкъды, – деген, торбам булан. Бу меники тюгюл, – деген, – муну, может, гёмген болгъандыр мунда», – деген. Я бу да айтгъан: «Валлагь, меники де тюгюл, мен онда яшадым, болдум, мен алмайман», – деген бу. «Мен Аллагьдан къоркъаман», – деген, о да айта: «Мен де къоркъаман», – деген, «Аллагьдан». Экиси де эрише, гьасили калам, алтын алмагъа иши ёкъ. О эки де орус олтуруп тешип къарай. Я булар авлиядыр булар. О да авлия, бу да авлия деп ойлаша булар. О эки де тешип артда ойлаша булар. «Валлагь, – деген, – шу эки де бусурманлар, шу Аллагьдан къоркъа туруп, – деген, – шуланы ичинде гьар заман адиллик болажакъ». Къара бу иши, къардашлар. Бирдагъы бир ерге баргъан, башгъасына барып къарай экен, бу ерде бардыр адиллик деп, Бурса шагьаргъа башгъасына баргъан дей онда. Баргъан заманда къарай, гирген заманда муну хоншусу, хоншусуну зат этген, бугъар зат этген, тереклер, тереги бар, тереги бакъгъан бу къырыйындагъы, Аллагьгъа инанмайгъан, бу орус болгъан, христиан болгъан, огъар багъып бакъгъан. Я шу мени хоншумдан безигенмен дей, гелген арз эте. Шоланы емишлери тюше дей, шо емишлени шу тюшгенлерин алып гелип магъа бере деген бу гиши деген. Ялкъдым, шо терекни гесмеге сюемен деген бу. Я о заман бу айта: «Я, емиш де беремисе, сагъа хоншунг алып гелип де беремисе, не этесен ону гесип?» – дей бугъар. О заман бугъар бусурмангъа сорай: «Неге сен зулму этесен?» – деген заманда, о заман бу айтгъан: «Валлагьи, – деп айтып айтгъан, – шо терек оьсдю, – деген, – бек арив бутагъы бар эди, – деген, – емишлер бар эди, – деген. – Шо емишлерин, – деген, – гесмеге этдим, – деген, – шогъар, – деген. – Шону, – деген, – емишин, – деген, – шогъун, шо бутагъы бакъгъанда мен бирисин де ашамагъанман, – деген. – Неге тюгюл де шо терекни бутагъы шо яндан таба гелген саялы магъа», – деген. Ажайып болуп о заман бу айта: «Я, булай бусурманлыкъ болуп туруп, бу халкъ ичинде булай болажакъ эди. Тюз юрюжек деген булар», – деген. Шо заман шо эки де кешиш гелип бусурман болду деген шо заман. Бугюн, къардашларым, алып къарай башгъа ердеги затланы. Бирдагъы кёп мисаллар бар. Бизден геле бары да къыйын. Валлагьи, геле бизден. Биз ярай деп басып турабыз, къардашларым, сюйгенибизни этип. Валлагьи, ярамай, къардашларым. Англиягъа баргъан болгъан бир бусурман гиши, имам гиши болгъан. Бир ерге имам этип салам муну, Англияда бу, бизде де бар чы, гьали гетип къалгъанлар да бар, ар да бар. Гьар заман маршрутгъа минеген заманда акъча бере болгъан, бу мени тюше болгъан да дагъы бу. Бир керен ону алгъан акъчасын о маршрутдагъы, о затдагъы, автобусдагъы гиши, Аллагьгъа инангъан гиши болмагъан, къарай муну, имам деген ким экен муну, периштеси нечик, нечик къарай бугъар. Бугъар бираз къолай акъча берип къарай бугъар. Кёп акъчалар тюгюл, бираз манатлар, нече-нечесе манатлар бугъар. Берген заманда бугъар, бу ойлаша: «Я, шо не биле тура гьали шону, бугъар чы бир-эки манатлар, манатлар кисеме салып къояйым», – деп ойлаша бу. Ёкъ, о гиши уьюне бара, напсы булан эрише туруп. Я, барып берди бу, бир оюна геле, я, къоюп къой деп бир ойлай деп, артда да ойлаша: «Я, мен чи халкъны башын тутгъанман мен, мен чи имамман. Мен шо бир-эки капеклер саялы шу динимни сатып къояманмы шу затлагъа?» – деп айтып, йылай туруп, товба этип барды деген шогъар маршрут. Шулай бар деген, Аллагьгъа сагъа тилеймен деп йылагъан. Я, о заман огъар айта: «Я, сени ким гёнеди муну бермей къойгъансан эди?» – деген заманда: «Валлагьи, мен Аллагьдан къоркъаман, – деген, – мен болмайман, – деген, – сени эки манатынг саялы динимни сатмайман», – деген. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны асгьабалары къазаватгъа баргъан заманда, башыгъызны иги этигиз деген заманда, о заман айтды деген: «Бу башлар иилмежек Аллагьны алдында болуп тюгюл эсе, капирлени алдында, иллени алдында, пислени алдында башыбызны иилмейбиз», – деген. «Амма келлеригизни гесип аларсыз, – деген, – амма сизге иилмежекбиз», – деген. Шо заман шо гишиге айтгъан деген, я, ону инжитген, тюйген деген, не зат этген деген огъар. «Я, къайт, сагъа, сени къутултайыкъ», – деген, 70-ге ювукъ асгьабалар болгъан о заман. О заман огъар айтгъан: «Шо 70 де адамны, – деген, – барысын да, – деген, – къутгъарабыз, – деген, – шо затдан», – деген. Шолай деген заманда шо адам шону башын шо иетген деген. Шо заман шо иелген кююнде гелди деген, йылай туруп Умар асгьабагъа айтды деген: «Я Умар, шу елкеге, — деген, — шугъар къылыч тагъып, — деген, — ур, — деген, — шуну тюшюр», — деген. Неге тюгюл де бир капирни алдында шу башын иелтди деген. О заман Умар асгьаба сорады деген: «Не учун этдинг?» — деген заманда, «Шулай шу бары да халкъны азат этмек учун этдим. Мен къоркъдум Аллагьны алдында. Бир мен саялы 70 адамны жайын алып къояр деп къоркъдум», — деген. Умар асгьабагъа айтды деген. О заман Умар асгьаба гелип, бир шону къолун оьбюп, мангалайын оьбюп айтды деген: «Барыгъызгъа да борч болду шуну мангалайын оьпме, къолун оьпме», — деп шолай этди деген. Бары да межитдеги халкъ гелип къолун оьпдю деген. Къардашларым, бугюн эсгиклик неге тийген бизге? Неге тюгюл де бусурманлыкъны юрютмейгенликден тийген. Межитлерибиз кёп, боп-бош. Бири-бирибизни арабызда бусурманлыкъ юрюлмей, зулму юрюле. Бир ерде, мисал учун, яхшы, булай алып къарайыкъ. Телевизоргъа барыгъыз да къарайсыз, тюгюлмю? Телефонлар булан геле, бар халкъны къолунда бар телевизор. Бир ерде, мисал учун, ач къалгъан араплар бар. Яда, мисал, Палестинде бар, Иракъда бар, о янда, бу янда бар бусурманлар. О адам йылай туруп, уьч гюн аш ашамагъанман, магъа бир кёмек этигиз деп йибере сагъа бир затны. Сени къулакъ тешигинге де гирмей о. Абсолютно гирмей сени къулакъ. Я, англайман, кёмек этип чи болмайсандыр барып. Я, бир Аллагь учун гётерип, бир юрегинг булан сама къыйналып, бусурмансан, тангала сени башынг ерге къалма бола о къыйынлыкъ. Гётерип этип сама болмаймысан, къардашларым? Бу не затдыр бизинки положение? Алып къарайыкъ бары да, муну булан сёйлесе, хыйлы затлар чыгъа бу аны ичинден. Хыйлы мисаллар дагъы да гелтирип болабыз, къардашларым. Бизге силкинмеге тарыкъ, бизге айыкъмагъа тарыкъ, бизге ислам динге бакъмагъа тарыкъ. Алимлерибиз юрютме тарыкъ биз Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны шариат ёлун. Неге тюгюл де алимлер Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны варислери деп айтгъан. Барасыз, мисал учун, оьлегенде имам булан оьлме сюебиз, гьажлеге барабыз, башгъа яхшылыкълар этебиз. Къардашларым, Аллагьны уьюн таныйыкъ. Бир керен сама мен сизге айтмайман, мунда дайым ташланып туругъуз деп айтайым. Жумадан жумагъа межитни башы гёрегенлер ёкъ шунда. Муну сагъа къарагъыз, мунда будунгъа сорасакъ айтажакъ индемей. Ёкъ чу. Бармы булай сорап къарайыкъ, гьаригизге, оьзюгюзге индивидуально, гьар кимге бир арада сорап къарайыкъ, гьали бармы? О заманда да айтасан, бирев, палан гиши оьлюп къалгъан, юреги токътагъан не, яда буса авариягъа тюшген не. Эй, аявлу къардашым, тангала сен оьлген заманда Аллагьны алдына барып нечик токътажакъсан Аллагьны алдына? Айт, къардашым, барайыкъ. Сен эгер де бугюн жагьаннамгъа гирмеген бусанг, гюнагь эте туруп бугюн гирмеген, оьлмеген саялы гирмегенсен бугюн. Женнетге гирмеген бусанг, бугюн сен яхшылыкъ эте туруп оьлмеген саялы гирмегенсен. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бир гюн айта асгьабалагъа: «Гьей мени асгьабаларым, я Абу Бакр, я Умар, я Усман, я Али, разияллагьу ангьум ажмаин. Бары сен де женнетдесен, сен де женнетдесен, сен де женнетдесен», — деп айтып айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. Асгьабалар айта: «Я Расулаллагь, биз ахыратда тюгюл, женнетде тюгюлбюз, Мадинадабыз, межитдебиз», — деген заманда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Оьлмеге тарыкъ», — деген. «Оьлгенден сонг гирежексиз», — деген. Онча женнет булан сююнч берген адамлар сама Абу Бакр Сыддыкъ разияллагьу ангьу. Абу Бакргъа сорагъан заманда, сагъа бириси бола чы гьали бир, гьали биз, сагъа не деп айтагъан кюйде бола чы, бир айтагъан кюйде, женнетдесен деп айтагъан заманда Абу Бакр йылай болгъан деген. Абу Бакр гече туруп къолларын гётерип айтып болгъан Аллагьгъа: «Я Рабби, Есим Аллагь, мени этген бир яхшылыгъым ёкъ», — деген. Савлай умматны иманы да, савлай Абу Бакрны оьзюню иманы да бир терезелеге салса, Абу Бакр разияллагьу ангьуну иманы артыкъ гелир деп айтгъан гиши гётерип Аллагьгъа айта, онча яхшылыкъ этген. «Я Аллагьым, мени бир затым да ёкъ дагъы, сагъа тилер йимик», — деп айтып йылай болгъан. Я, огъар сорагъан заманда, шолай деп айтгъан заманда, эки де аягъын гирмей туруп женнетге, юрегинг парахат тюгюл деген, къардашларым. Биз женнет агьлулармызмы? Бир-эки керен къулгьулар охусакъ, яда буса бир заман охусакъ, сорай. Я, мен охудум, мен женнетге гиремен дей. Гелип бириси магъа, охудум дей. Я, гиресен, Аллагь гийирсе, къойса. Мен не билейим сен къайда барагъанынгны. Бар чы гьали гьадислер бар. Бу амаллар неге чакъыра? Гьадислени бириси, Къуран аятлар, барысы да имамлар неге айта мунча муштарлы этип сени? Сени охусун, амал этсин, силкин, товба эт, къайт деп айтып айта. Тюгюлмю? Биз бугюн нафсларыбызны танымайбыз, къардашларым. Гьадисул къудусда Аллагь айта: «Ким оьзюню нафсын таныса, Аллагьны таныр», — дей. Сен бугюн таныймысан нафсынгны? Яда мен таныйманмы гьали оьзюмню напсымны? Уьстюнге сени йыкъылгъан зат болса, нас буса, шону чечесен, тайдырасан, гюзгюге къарайсан, лепекенге, формагъа къарайсан. Я сени напсынгда не аврувлар бар, не къайгъырасан, нечик де билемисен сен? Шо кепде, къардашларым, бары да халкъ динге чакъырма тарыкъ, менден къайры тюгюл, бирлер биле бола. Я имам насигьат этди. Я имам тюгюл буса, муталимлер де чакъырсын динге. Бириси сен де чакъыр, къарт болгъан гишилер. Жагьиллени арасына гирген заманда, онда машинлени гьакъындан сёйлемегиз, дюньяны гьакъындан сёйлемегиз, бирисилени гьакъындан сёйлемегиз. Я Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьакъындан сёйлегиз, сизин уллу аталарыгъыз нечик динни къоюп гетген сёйлегиз, къазават агьлуну гьакъындан сёйлегиз. Бу имам бары да халкъгъа нечик етишдирсин бу динни? Асгьабалар нечик етишдирди? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны алды, эшитгенин савлай дюньягъа етишдирмедими о? Бирдагъы бир хабарны эсгерейим сизге. Болгъан иш. Англияда бир ерде профессорлар жыйыла бары да. Бу мекенли илмугъа токъташгъан адамлар жыйыла барысы да. Жыйылгъан заманда оланы арасында бир кешиш сорав бере, бусурманлар бар, этген, олагъа сорав бере. Сиз мунча бек Аллагьгъа да инанып, не гъам, не болгъан сизге деген, неге булай затсыз деген. Булар айтма зат тапмайгъан заманда оьзю жавап бере бу. О заман бу айта: алдынгъы Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам заманында асгьабалар деген, асгьабалар нече къаркъарасы бар буса, нече кило къаркъарасы заты бар буса, шонча иманы да бар эди деген. Бугюн деген адамлар деген санаву бар деген, янгыз санаву бар деген. Бугюн санав себепли деген, бугюн бусурманлар деген кафелерде олтуруп, кальянныйларда олтуруп, гьаракъы тусовланы артында ислам динни гьакъында обсуждать эте. Шариат вопросларын сёйлей. Я олай болгъан заманда, бу булай болгъан заманда, булай этди деп динни гьакъында сёйлей. Оьзюню къатыны башына явлукъ байламай. Къызы гётюн башына ачып айлана. Оьзю буса ийинип, ичип гётюн айлана. Сонг артда гелип бир керен намаз къылса къыла, шондан сонг битди шону дин, муна дин. О заманда да имамлар оьлмеге сюе дагъы да. Нечакъы да яхшы. Гётюнге тебип женнетге гирсе, мен де гирер эдим, нечакъы да. Къайда бизин бусурманларыбыз? О адам сорав берген огъар, 1 миллиард 500 миллион адам бар деп айта бусурман. Неге сиз бугюн эксиксиз деп айтып сорав бере олагъа? Неге тюгюл де бизин адамлар шолай олтуруп тура бугюн бары да гьар ерлерде. Атларыбыз бусурман барыбызны да. Не де тюнегюн намаз чакъыргъан, бугюн чакъырмадымы? Бугюн эртен намаз болмадымы? Тюнегюн бир адамны къардашын гёмюп салдынг. Оьлген заманда барасан чы уьстюне, бармаймысан? Яда буса гёмген заманда барып токътайсан чы, халкъгъа айып буса токътайсан уьч гюн барып. Я онда барып токътама, оьлмеймисен, вообще бармай къалып къал. Яда буса сени савлай гёмюп къояйыкъ, ярты кюйде, башынгны чыгъарып, тынчлагъан кюйде. Къайда бизин бусурманлыгъыбыз? Къайда ондан бир мисал алдыкъ биз къабурну ичинден? Къайда бирисин эшитген заманда? Жумаларыбыз да гетип бара тура, гелгенде олтуруп бар халкъ къарай. Я бугюн кёп сёйлеп къойду. Къарай сагьатгъа онда, мунда ишим бар, мунда къылай деп. Я уьюнге шиир йыгъылма айларсыз, шунда жума гюн гелгенде сама нормально ярамаймы? Ай, юрегинг сама бакъдырып бир Аллагь барып токътамаса. Я къырдачы билемен, дюнья тюгюл, барын айланабыз. Къайда бизин бусурманлыгъыбыз? Межитге гелип олтургъанбыз, Аллагьны алдында токътагъангъа бизин затыбыз ёкъ, сабурлугъубуз ёкъ. Тез-тез намазынгны да къылып гетесен сен бугъар. Артынга, алдынга да къарамай, этемисен гел, къабул этмеймисен сен, сагъа деген кюйде Аллагь. Аллагьгъа тарымы сени о ярты-юрту къылгъан намазларынг? Аллагьгъа тарымы бизин пешибиз, юрюшюбюз? Аллагьгъа тарымы? Ризкъыны сен бередингми, Аллагь бередими? Неге сагъа, магъа къыйын болгъан заманда, эмсиз аврувлар берген заманда, больницалагъа тюшген заманда, къыйынлы болуп озуп гетген заманда, сагъа сёйлейсен, молланы табасан. Алло, Абдулгьажи, гьей, Исламгьажи, гьей, шонда бир дуа этигиз гьали, булай болуп тура, олай болуп тура, неге табасан? Неге о заман Аллагь деп къычырасан сен? Неге бугюн къычырмайсан сен, бугюн эсгерип болагъан заманда? Неге бугюн Аллагьны эсгере туруп, неге этмейсен бугюн? Аллагь эсигизге гелеми мунча берген ниъматлар гьакъында сорамажакъ деп айтып. Шунда янгы гелген заманда, Абдулгьажи муну Халимге ол шунда гелген заманда, шу межитни ачгъан заман, шу тюшген заманда къарт гишилерибиз бар эди. Женнетлерини тёрюнде болсун бары да. гёзьяшлары акъыр эди шарыллап, Аллагьу акбар, намаз чакъыргъан заманда сиз де гёргенсиздир оланы. Она иманы бар эди о намазны. Бугюн бизге нече уллу калималар булан да къычыра имамлар, не зат да къычыра. Гьеч мундан агъагъан бир зат да ёкъ, мундан тербенеген бир зат да ёкъ. Аллагь, Аллагь рагьмат этип къойсун да, къардашларым. Гечип къоюгъуз, урушдум буса да. Я Аллагь, Аллагь тюзлесин. Баш аввал мени тюзлесин. Товба этмеге Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагь айыкъдырсын, я Аллагь. Оьзюню напсыбызны гёргенлерден Аллагь этсин, я Аллагь, дагъы. Шу насигьатны эшитгенден сонг сама айыгъып оьзюгюзге бир, я Аллагь, Аллагьу Таала бакъдырсын, я Аллагь, сизин. Ассаламу алейкум. Аллагь рази болсун, я Аллагь, Али-гьажи этген ваъза-насигьатынга, я Аллагь, шу этген насигьатына барыбызгъа да пайдаланма насип этсин, я Аллагь. Я Аллагь, Али-гьажи, оьмюр, Аллагь сизге оьмюр де, савлукъ да берсин, гьали шулай заманда бери гелип, гьали халкъгъа ваъза-насигьат этеген кюйде. Къардашлар, гьали магъа тилеген